Cara membuat sup ceker ayam. Pertama-tama di sini kita potong bawang merah, ada 3 siung, bawang bombay setengah siung, dua buah kemiri kita geprek nggak hancur seperti ini. Lanjut potong kentang seperti ini, tergantung selera. Di sini saya menggunakan 4 buah kentang. Dan 1 buah wortel. Untuk wortelnya kita potong bulat seperti ini. Dan beberapa ceker ayam yang sudah direbus seperti ini. Untuk langkah-langkahnya kita siapkan teflon, panaskan isi minyak, kemudian kita tumis bawang merah, bawang bombay hingga agak kemerahan. Kalau rasa sudah agak kemerahan, kita masukkan wortel dan kentangnya. Kita aduk-aduk seperti ini hingga agak cair. Masukkan ceker ayam yang sudah direbus tadi. Kita aduk-aduk. Kita tambahkan air. Aduk-aduk hingga merata. Di sini kemudian tambahkan desaku bawang putih. Cukupnya. Tambahkan lada bubuk, aduk-aduk hingga merata.
tambahkan sedikit garam dan kaldu ayam. Mantap ini, kita aduk-aduk. Ini karena sudah matang, jadi saya tambahkan sedikit irisan bawang patang.